Quand ils ont émigré en France, mes parents ont ramené le flamenco dans leur bagage. J'en ai entendu depuis tout petit, danser même, n'importe comment. Vers l'âge de 12 ans, j'ai joué mes premières notes de flamenco en piquant la guitare de mon frère et en rejouant les airs traditionnels espagnols que lui enseignait El Señor Pimentel, un vieil espagnol émigré de Mâcon, ouvrier le jour, guitariste amateur le soir. Et puis un jour, le flamenco s'est devenu quelque chose de sérieux pour moi et j'ai commencé à me passionner pour son histoire. Si le flamenco est apparu en Andalousie au milieu du XVIIIe siècle, c'est au IXe siècle qu'il trouve ses origines avec l'arrivée à la cour de Cordoue de Ziryab, un musicien de Bagdad, l'une des villes les plus importantes du Moyen-Orient médiéval. Ziryab apporte avec lui le oud et les premières techniques de chant. Cette musique orientale va se mêler aux musiques, danses et chants traditionnels andalous pour créer le flamenco. Puis, au XVe siècle, arrive en Espagne un peuple qui va forger un peu plus encore l'âme et la magie du flamenco, les gitans. À mon adolescence, mes rockstars à moi, ce sont El Camarón de la Isla, le génial chanteur gitan, et Paco de Lucía, le tout aussi génial guitariste virtuose andalou. Mais celui qui m'entraîne au plus profond du mystère flamenco, c'est le poète andalou Federico García Lorca. Je dévore ses livres de poésie, El Romancero Gitano, le roman gitan, et El Poema del Cante Hondo, le poème du chant profond, qui me révèle toute la puissance et le mystère du flamenco, qu'on peut résumer en un mot, El Duende. Le duende, c'est ce moment d'extase et d'abandon suprême, de transcendance quasi mystique qu'atteint un ou une artiste de flamenco lors d'une interprétation. Pour Federico García Lorca, le duende naît de la lutte d'un corps avec un autre qui l'habite et gît endormi dans ses viscères. Et c'est ce moment qui donne les sons noirs du flamenco. Fasciné, je pars à la quête du duende flamenco. Je veux le voir, l'entendre, le débusquer pour y croire. Mais le flamenco, c'est compliqué. Il y a plein de chants et de danses au rythme différents. Les soleares, bulerías, alegrías, seguirías en 12 temps. Les tangos, rumbas en 4. Les fandangos, sevillanas en 3, etc., etc. Bref, il faut s'y retrouver et surtout ne pas se louper quand on accompagne un chanteur ou une chanteuse, un danseur ou une danseuse, au risque de se faire foudroyer de regard. À Paris, je commence à prendre des cours avec un guitariste professionnel, Yerbita. Le flamenco est une musique de transmission orale. Je dois donc écouter, regarder et reproduire en musant les doigts pratiquement jusqu'à l'os les techniques hyper compliquées de guitare et les différentes formes musicales qui le composent. Ces formes vont de l'allégresse la plus grande avec les alegrías, les joies, jusqu'aux chants les plus sombres et désespérés comme les soleares, littéralement solitude. Parallèlement, en chant, il y va du cante chico, le petit chant, forme la plus légère et festive, au cante grande, le grand chant, avec ses formes les plus sombres et profondes. Le flamenco raconte la vie. Dans ma quête du duende, mon prof me dit qu'El Camarón, mon idole qu'il connaissait, a joué une fois sur sa guitare. Je l'essaye aussitôt pour voir si le duende est transmissible. Mais non, ça ne marche pas comme ça. Je décide alors de faire un véritable voyage initiatique en Andalousie pour dénicher le duende flamenco. Dans ma quête, je m'arrête d'abord à Cordoue, où je retrouve David, un jeune chanteur andalou, un ami, qui m'amène à une taverne, accompagné de son père et du chanteur El Seneca. Il décroche une guitare du mur et me la donne pour que je montre ce que je sais faire. Les doigts tremblants, en sueur, je joue une solea, tandis qu'El Seneca tape la mesure sur une table pour s'assurer que je reste dans le rythme. Le flamenco est une musique d'initié. On n'y entre pas comme ça. Il faut montrer patte blanche. Je continue ma quête à Séville, Grenade, Jerez de la Frontera. Partout rôde le flamenco. Ses attitudes, son esprit, son expression, mais pas de traces de duende. J'échoue finalement à Cadix, dans un énième concert où chante un vieux loup du flamenco, un maître, Chano Lobato. Le concert est en extérieur, c'est la nuit. Chano chante une allegria, avec brio. Puis il entre dans une solea, un chant profond. Les vents marins de la baie de Cadix s'invitent, se mêlent au chant, et soudain, tout se fige. Le cri transperce la nuit. Le temps et l'espace s'enroulent autour de cette plainte venue d'un autre âge. Cela dure quelques secondes, et cela repart aussitôt. Le duende est passé. Il ne fallait pas le louper.